LibreOffice Writer अक्षर टंकनम मूल प्रारूपम च इत्यस्मिन् मौखिक पाठे स्वागतम्। पाठेस्मिन् अधस्तनांशान् पठेम। Writer मध्ये अक्षर संरेखनम्, चिह्नांकनम्, क्रमांकनम् च। Writer मध्ये कट, कॉपी, पेस्ट आदि पर्यायः, बोल्ड, अंडरलाइन, इटैलिक्स पर्यायः। Writer मध्ये फॉन्ट नाम, फॉन्ट आकारः, फॉन्ट वर्णः च। अनेन वैशिष्ट्य प्रदानेन सामान्य अक्षराणाम् अपेक्षया कोऽपि प्रलेखः बहुवाकर्षकः, पठनसुलभः च भवति। वयमत्र ऑपरेटिंग सिस्टमत्वेन GNU Linux LibreOffice संपुट संस्करणं 334 च उपयुञ्ज्महे। प्रथमं तावत् Writer मध्ये अक्षर संरेखन विषये पठेम। भवान् यदृच्छया नूतन प्रलेखम् उद्घाटयितुं इमानि वैशिष्ट्यानि तत्र अन्वेतुं च शक्नोति। गतपाठे resume.odt नामना पूर्वमेव अस्माभिः सञ्चिका निर्मिता अस्ति, वयं ताम् उद्घाटयेम। पूर्वम् अस्मत्सविधे resume इति टङ्कित शब्दः पत्रस्य मध्यभागे संरेखितः आसीत्। अथ तत् शब्दं चिनुमः, अलाइन लेफ्ट नुदामः च। भवान् पश्यति यत् शब्दः वामं गतः, नाम सः पत्रस्य वामभागे संरेखितः इति। यदि वयम् अलाइन राइट नुदामः तर्हि भवान् द्रक्ष्यति यत् resume शब्दः अधुना पत्रस्य दक्षिणभागे आगतः। यदि वयम् justify नुदामः तर्हि भवान् द्रक्ष्यति यत् resume शब्दः अधुना पत्रस्य वामदक्षिणभागाभ्यां समानरूपेण मध्ये आगतः। यदा भवान् पंक्तिं परिच्छेदं वा करोति तदा अस्य वैशिष्ट्यस्य वारं वारता स्यात्। इदम् अपाकुर्मः। यदा स्वतन्त्रबिन्दवः लेखनीयः भवन्ति तदा चिह्नांकनं क्रमांकनं च उपयुज्यते। प्रत्येकं बिन्दुः चिह्नांकनेन क्रमांकनेन च आरभते। अनेन मार्गेण लेखस्थ विविधबिन्दुषु भेदः कर्तुं शक्यः। मेनु बार मध्ये फॉर्मेट् पर्यायं नुदित्वा ततश्च बुलेट्स एंड नंबरिंग नुदित्वा इदं कर्तुं शक्यम्। बुलेट्स एंड नंबरिंग पर्याये नुदित्वा भवान् यत् संवादपिटकं पश्यति तत् विविध टैब्स मध्ये विविध शैलीः प्रददाति याः भवान् प्रलेखे अन्वेतुं शक्नोति। नंबरिंग पर्यायं चित्वा क्रमांकनं समानमार्गेण क्रियते। प्रत्येकं पंक्तिः नूतन क्रमांकेन च आरभते। अथ नंबरिंग टाइप शैल्यां सेकंड स्टाइल नुदावः। अधुना ओके पिञ्जं नुदतु। अधुना भवान् स्वस्य प्रथमं विधानं कर्तुं सिद्धः। वयं नेम कोलन रमेश टङ्कयामः। अधुना विधानं टङ्कयित्वा एंटर किलं नुदतु। भवान् द्रक्ष्यति यत् नूतन चिह्नांकनं नूतन क्रमांकः वा निर्मितः भवेत्। तत्र चिह्नेषु चिह्नं क्रमांकेषु क्रमांकः च भवितुम् अर्हति यत् भवतः प्रारूप प्रकार चयनं अवलम्बते। अथ वयं resume मध्ये द्वितीय विधानं father's name colon महेश इति टङ्कयामः। पुनश्च enter किलं नुदतु। mother's name colon श्वेता च टङ्कयतु। तथैव वयं father's occupation colon government servant, mother's occupation colon housewife चेति भिन्न बिंदु द्वयम् टङ्कयेम। भवान् चिह्नानां कृते यथाक्रमं समासं वर्धयितुं न्यूनीकर्तुं च टैब शिफ्ट टैब कीज च उपयोक्तुं शक्नोति। बुलेट्स एंड नंबरिंग पर्यायं पिधातुं प्रथमं हाउसवाइफ शब्दस्य निकटे बाणं स्थापयतु। प्रथमं एंटर कीलं च नुदतु। ततश्च बुलेट्स एंड नंबरिंग संवादपिटके नंबरिंग ऑफ नुदतु। भवान् पश्यति यत् नूतन टंकित अक्षरार्थं चिह्नांकन शैली उपलभ्यते। लक्षयतु यत् अस्मत् प्रलेखे अस्माभिः नेम शब्दः द्विवारं टंकितः। पुनः पुनः समानस्य अक्षरस्य टंकनस्य अपेक्षया वयं कॉपी पेस्ट इति पर्यायौ उपयोक्तुं शक्नुमः। इदं कथं कार्यम् इति पठामः। अधुना वयं मदर्स नेम अक्षरेभ्यः नेम शब्दं डिलीट कुर्मः। कॉपी पेस्ट च पर्यायौ प्रयुज्य नेम शब्दं पुनर्लिखेम। फादर्स नेम अक्षरेषु नेम शब्देन सह बाणं कर्षित्वा नेम शब्दं प्रथमं चिनोतु। अधुना मूषकस्य दक्षिणं नुदित्वा कॉपी पर्यायं नुदतु। मदर्स शब्दात् अनन्तरं बाणं स्थापयतु। पुनः मूषकस्य दक्षिणं नुदतु, पेस्ट पर्यायं नुदतु च। वयं पश्यामः यत् नेम शब्दः स्वतः लिप्तः। कॉपी निमित्तं कंट्रोल सी,
paste nimittam control v cha paryayau upayujya idam sankshepatah kartum shakyam. Brihadakarakam samanam pralekham nirmatum vikalpahasau bahupayuktah. Yena punarekavaram sampurna lekhanasya avashyakata nasti. Lekhyam ekasmat sthanat anyatr netum cut paste cheti vikalpau api pi bhavan upayuktum shaknoti. Adhuna pathamaha tat katham karyam. Prathamam mothers shabdat anantram name shabdam delete kurmaha. Enam shabdam kartayitum lepayitum cha. Prathamam father's name vidhanastham name shabdam chinotu. Mokshakasya dakshinam nuditva kat paryayam nuditu. Lakshayatu yat name shabdaha father's shabdasya nikate naiva drushyate. Yaha kartitaha athava uchchinnaha. Adhuna mothers shabdat anantaram baanam sthapayatu. Mokshakasya dakshinam nuditu cha. Pest paryayam nuditu. Bhavan pashyati yat shabdaha adhuna mothers shabdasya parshve liptaha. Kartayitum control X iti short kiilaha asti. Ataha copying cutting madhyecha bhedaha nama. Copy paryayaha moola shabdam tasya sthane tathaiva sthapayati. Yataha saha anukrtaha. Apicha cut paryayaha tam moola sthanat purnataha nishkasayati. Fathers ityasmat name shabdam lepayamaha tatascha anukurmaha. Education details iti nutanam shirshakam tankayamaha. Writer madhya bullets numbering cha pathanat anantaram vayam kasya api lekhasya font nama font akaraha cha katham parivartaniyaha anvetavyahava iti pathishyamaha. Adhuna asmat savide uparitana format toolbar madhye font name namna kshetram asti. Samanyataha font nama liberation serif iti utsargena nyastam bhavati. Lekhye yadruchya font prakaram chetum parivartayitum cha font nama upayujyate. Yatha, vayam education details iti shirshakasya bhinna font shailim bhinna akaram cha kurmaha. Prathamam education details aksharani chinutu, tataha font name kshetre adastana banam nudatu. Bhavan drop down menu madhye font name paryayasya vistrita vividhatam pashyati. Liberation Sans shodhayatu, tatra kevalam nudatu cha. Bhavan pashyati chitasya aksharasya font parivartate iti. Font name kshetrasya parshve asmat savide font size kshetram asti. Yatha nama suchayati chitasya lekhyasya akaram vardhayitum nyuni kartum va font size upayujyate. Athava bhavan yat tankayitum ichchati tasya akaram tat vinyasayati. Prathamam vayam education details iti chinumaha. Sampratam font akaraha dvadasha iti drushyate. Adhuna font size kshetre adhastana banam nudatu tatascha ekadasha ityatra nudatu. Bhavan pashyati yad aksharasya akaraha nyuni bhavati. Samanaritya font akaraha vardhayitum shakyata. Font akara vishayakam pathitva vayam writer madhye font varnaha katham parivartaniyaha iti pathema. Tmin pralekaha athava katichana panktayaha likhitaha tasya lekhyasya varnam chetum font color upayujyate. Yatha vayam education details iti shirshakam varnayamaha. Ataha punha education details chinotu. Adhuna toolbar madhye font color paryaye adhastana banam nudatu tatascha aksharam haritam kartum haritapitakam nudatu. Ataha bhavan pashyati yat shirshakam adhuna haritavarniyam. Font size paryayasya parshve bhavan bold, italic, underline iti paryayatrayam drakshati. Yatha namo suchayati imani tvadiya lekhyam bold, italic athva underline karishyanti. Ataha prathamam education details shirshakam chinotu. Adhuna aksharam bold kartum bold chitrakam nudatu. Bhavan pashyati yat chitam aksharam bold bhavati. Tathaiva bhavan italic chitrakam nudati chet tat italic madhye parivartayati. Underline ityatra nudatu. Underline ityatra nodanena aksharam adhorekhitam bhavet. Bhavan pashyati yat chitam aksharam adhuna adhorekhitam. Shirshakam bold tatacha underline sthapayitum punha tameva italic paryayam nuditva tam apanayatu anya paryayadvayam chitam bhavatu cha. Ataha shirshakam adhuna sthulam adhorekhitam chapi asti. Atra LibreOffice Writer Vishayakam Spoken Tutorial Samapyate. Asmabhihi Patitam Sankshipena Writer Madhya Akshara Saurekhanam.
चिन्हांकनं क्रमांकनं च राइटर मध्ये कट कॉपी पेस्ट आदि पर्यायः बोल्ड अंडरलाइन इटालिक्स पर्यायः राइटर मध्ये फॉन्ट नाम फॉन्ट आकारः फॉन्ट वर्णः च व्यापिका परीक्षा चिन्हांकनं क्रमांकनं च करोतु स्टाइल चिनोतु कतिचन बिंदुन च लिखतु किञ्चन अक्षरं चिनोतु तस्य फॉन्ट नाम फ्री सैंस इति फॉन्ट आकारं 16 चैति परिवर्तयतु अक्षरं इटालिक्स करोतु फॉन्ट रक्तवर्णीयं करोतु अधस्तन संधाने उपलब्धं चलच्चित्रं पश्यतु इदं स्पोकन ट्यूटोरियल प्रकल्पं संक्षेपयति भवत्सविधे उत्तमं बैंडविड्थ नास्ति चेत् भवान् अवारोप्य तद् द्रष्टुं शक्नोति वयं स्पोकन ट्यूटोरियल्स उपयुज्य कार्यशालाः आयोजयामः ऑनलाइन परीक्षां उत्तीर्णेभ्यः वयं प्रमाणपत्रमपि दद्मः कृपया अधिकज्ञानार्थं spoken-tutorial.org इत्यत्र संपर्कं करोतु Spoken Tutorial इति Talk to a Teacher प्रकल्प भागः यः National Mission on Education through ICT MHRD भारत सर्वकारेण सहायीभूतः अस्य अधिकज्ञानं spoken-tutorial.org/nmeict-intro इत्यत्र उपलभ्यते एतत् पाठाय घाग नन्दिन्या योगदानं कृतम् संपर्कार्थं धन्यवादाः